I lai hi takah hawmsa mah ahih manin ah, a hi thei bangin ah, a lem thei penpen in ah hong gen to ning in ah, khat veivei laipau dan ahi zongin ah, khat veivei hih i kampau dan ahi zongin ah hong kihel bialbual kha phial in cin ah, no a lem dandan in ah nong ngaihsak ding hong thum nuam masa ing. Kam hon hopih nadingin ah tuni a Zolai tangkona ah pumpi tawh hong kihel, ZIUSA makaipite le hih Tulsa khua a Zomi a neu a lian a kuamah peuhte a kipan tuni tu hun ah online US stream tungtawn a hong kihel mun tuamtuam a om, gam tuamtuam a om Zomi makaite a kipan Zolai, Zopau a it, a lunghimawh Zomi u le nau a neu a lian kuamah peuh hih lai mun panin ah itna le zahtakna tawh hong hopih ing. Vekpi tungah Topa'n thupha hong tungsak ta hen. Tua khit ciangin ah, a masa pen in ah ka gen nop ZIUS tungah ka koh nop thu, koh masak nop thu ah, hih bangin ah mai hong pai ding a 2013 kum Zolai kum ding a a na seh uh, tua ding a kisatsuahna tuamtuam nei ding ci-a a na gel uh, tua gelnate lakah khat ahi tua hih Zolai tangkona hong vaihawm uh. Hihte khempeuh i minam bup ading a lungdamhuai mahmah, a thalawphuai mahmah ahih manin ah, a gel a hawm makaite le vaipuak nei upate kuamah ciat a min a puam in ah khatta kong lo nawn kei zongin ah vekpi thupi kong sakna tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih bangah hih hunah kei thu sung ding a hun pha hong kingahsak tak ciangin ah, mihing hihna tawh lungdam peuhmah hi ing. Zong hampha kisa, zong angtang ing ah, thu khat ah kong din hangin ah lam khat panin ah hih bangah thu sung ding dinmun ah kei kilawm kituak pen lo cih zong kiphawk ka hih manin ah kisuanna zong nei veve ing. Tua hangin zong hih takah Lawmkhup, ZIUSA lutangpi Pu Go Sawm Khup in ah hih Zolai tangkona ah thu sung dingin ah nang kithawi in hong cih tak ciangin ah, lawp mahmah, nuam mahmah napi ing in ah, sang ngam pak lo hi. Lawmta hi in ah kinial la sang nuam pian e, a kineih pian cih dan khat in ah sang nuam la sang ngam lo cih dan in, a tawpna amah man ah tua bangin ah, lauthawng luat ding hi sam kei, meidawi luat ding zong hi tuan kei, Zomi cih buang mah tawh in nang nong kihel theih pen thupi lua kei cih zong thu khat in, nang hong om thei na hih ciang a Kawlgam om lecin hong kisam khol lo ding hi. Hih takah nong zin tawh kituak ahih ciang a, a hun a lem hi cih dan a tuamtuam a hong gen tak ciangin ah tua bang ahih leh ci-in ah amah a hel siam ahih ciangin ah kei zong a utsa ka hih ciang a, a na kawi suk ngeuh pah hi ing ah, tuni tua bangin ah hong kihel thei hi ing. Tua ahih manin ah tua bang a vaihawm hang zawn hih takah makaipipa Pu Go Sawm Khup, Lawmkhup tungah zong le tuate upa makai vaihawmte tungah ka lungdam mahmah cih tua hong pulak nuam ing. Phawkna le zahtakna tuni-in ah pulak nopna nei hi hang. In hih takah a lai a at in ah ken hong simkhia ning in. Hih bangin Zolai thu kikum ding a i om laitak phawkna le zahtakna i pulak nop mi pawlkhat om hi. Khatna ah, tuma kum 100 lai-a America pan Zogam hong pai a, Zolai malgawm zia a thak a kip khat hong bawlsak Khup Topa. Nihna ah, tua hun a Zolai nasepna ah Khup Topa a na huh i pu i pate. Thumna ah, Khup Topa hong nusiat khit pan tu hun ciang kikal Zolai khantoh nading a a gen, a gelh, a geel, a sem i siapite le mipil misiamte, damlai, a damlai ahi a mualliamsa ahi zongin amaute khempeuh phawkna le zahtakna hih mun panin i pulak hi. Tu-in Zolai maban cih thulu tawh tuni Zolai vai thusunna a kipan hi ding hi hang. Hih bangin ah ka thusun tak ciangin ah tomno khat kong gen lai pak nop ah, kipawlna ahi zongin ah, committee tuamtuam pan ahi zongin ah tua ai tang a hong ding hi lo in ah, tuni-in ah a hun hong lem thei ahih manin ah kei hong ding pak hi in ah, Zolai uk mahmah khat in ah Zolai thu a lunghimawh Zomite tungah Zolai thu kikum thei dingin a hun pha a ngah hi ci-in ah hong sansak un la, a hoih i san theih am leh i lungdamna hi ding a, a zenzen in ah a hoih i sak loh, khial i sak am leh tua pen kua kipawlna, kua committee tungah mawhpaih ding hi lo in ah, kei a genpa kicin lohna hi cih tua nong laksak ding uh, nong ngaihsutsak, nong ngaihsiam ding uh tua hong thum nuam lai ing. Zolai maban ci-in ah kikup nadingah a masa in ah a thupatna daudau ci-in ah gen nop pakah pau tawh kisai in ah A Zolai hi in ah, tua le Zopau e koici dan ci-in ah i lungsim khat om kha ding ahih manin ah, mihingte lakah pau om masa in ah, tua ciangin ah lai piang hi. Pau a om man a lai a piang hi in ah, lai masa in ah, pau masa in ah lai nunung hi. Ahi zongin ah lai nunung ahih hangin ah, lai a om ciangin ah tua a om masa pau pen a kip thei, a khangto thei pan hi zel hi. Tua ahih manin ah pau le lai pen kikhenkhia thei lo. Tua zah khat man ah Zopau le Zolai zong tua dan mah. Zopau a om manin ah Zolai a om hi a, Zolai a om manin ah Zopau a kip a kho a khangto ding hi. Tua khit tak ciangin ah maban cih kammal zatna tawh kisai in ah tomno khat gen nuam le hang, gen le hang. Nasep khatpeuh, vai khatpeuh i kipat khit, sepsan laitak, tua i tunna ciang pan a i mai-a sep lai dingte pen maban hi ci-in ah kei bang, kei ngaihsutna hi. In vai khatpeuh, nasep khatpeuh pen masuan kici thei ding a, vai khatpeuh, nasep khatpeuh pen masuan hi dingin ah, tua masuan khat i pat khit tak ciangin ah tua i tunna tantan, a nai ahi zong a gamla ahi zong i tunna tantan ciang khat om dingin, tua panin ah a om lai sep ding bawl ding khempeuhte pen maban ci-in ah tua ka ngaihsut manin ah hih takah Zolai maban ci-in ah a na zang hi. Tua ahih manin ah Zolai maban i cih ciangin ah Khup Topa hun a kipan tuni ciang dong Zolai tawh kisai sepna, bawlna, genna, hawmna a kinei toto, tuni a i tunna tan, i Zolai dinmun pan mailamah i nawk lai ding le i sep lai dingte cih a gen nuam i hi. A masa in ah tuni Zolai dinmun ci-in ah khenkhatna hi ding a, tua khit tak ciang Zolai gelhzia malep ci-in ah malep, den ah makaipa in ah cih mah bangin ah introductory mah ta, seminar dan a malep hi in ah, a bupi, a hapi, i mipil i misiam tampi tak om lai. Amaute in ah hong gen ding uh, hong makaih ding uh tampi tak om lai ding a, en a malep cih pen a khen nihna ah tua a kigen ding hiam. Tua in ah khenkhatna tuni Zolai dinmun tua kikumsuak hi pah ni. Den a i gen mah bangin ah, maban khit ciangin ah i Zolai dinmun. Zolai dinmun cih ciangin ah, tuni Zolai dinmun cih ciangin ah, tu ciangciang Zopau Zolai i tunpihna tan, tua i dinmun cih zong kihel napi in tua bek a gen nuam hi lo in ah, tua Zolai Zopau, Zopau Zolai tawh kisai ah en i lungsim ah bangci ciang om, bangci ciang lunghimawh, bangci ciang a i lungsim ah tua masak a nei cih tua zong a gen nuam deuh hi hang. A kimu thei a bel tua i dinmun pen a kimu thei hi in ah, tua khit tak ciangin ah mailam hun taktak, maban taktak a dingin ah kei ngaihsutna thupi ka sak pen tua a Zopau Zolai pen en bangci muh, bangci ngaihsut cih tua i omna tan, i dinna mun tua zong a gen nuam kawm ing. Tua ahih manin ah a thangah huai lam panin ah, tawmkhat gen le hang. Tampi tak om in cin ah kua khawng na suah ing. Khatna, hih Zomi bup zattang kampau dingin ah tua i zat, i Zopau, i Zolai pen a kilawm pen hi ci-in ah, mipilte ciaptehna na om. Tua ahih man hih pen a thanghuai mahmah khat hi ci-in ah tua gen nuam ing. 1904 kum a, Sir G.A. Grierson a cih pa, tua pa i laibu bawl, Linguistic Survey of India a kicihna sungah Kuki Chin Group, tuate aman hoih taka kan in ah, a zaina le a toina ci dih, ama i kizelhna, tua pen aman gamlim nam khat tawh diagram ci dih, ama i kizelhna, tua pen aman gamlim nam khat tawh diagram, map nam khat tawh a lah tak ciangin ah tua sungah Meitei masa hi ci. A Meiteite hi in ah a zom ah Tedim le Lusei in zui hi ci. Tua man ah ama muhna ah ci leng hih ei veng kim teng ci pongmawk diam aw, tua khamtung Zogam ei veng kim teng ah zattang kampau khat a piang ding ahih leh tua i kamzat pen mah, a lawhcing ding a ama muhna cih tua, mipil teng muhsakna tua i theih ding i deihna in hih tang suaksak hi. A dang khat leuleu, British and Foreign Bible Society Burma Agency a Secretary Reverend W. Sherrod a cih pan ah ei Zogam bup, Chin Hill bup a pau tengin a et nadingin ah khen thum, a leitang pen khawk thum, khen thum suai in ah, leitaw lam, a laizang lam, tuate leilu lam ci-in ah a khenna ah, leitaw lam a cih pen hua tua i ngaihsut Mindat Matupi lam hi lo in ah Khalkha lam pen leitaw lam ci-in ah, tua khit tak ciangin a laizang pen Falam hi in ah, leilu lam pen ei Tedim hi in ah, tua takah aman tua teng lakah tua ei pau pen mah pen zattang kampau, common language ahi thei dingin ah na mu hi cih tua tuni in ah gen nuam hi ing. Tua lo tampi tak om lai in ci-in ah, bangmah ahi zongin ah tua i gen nop a nambat khatna ah, en i pau i lai khat veivei, i up, en zong thei kha khol lo, mipilte in ah zattang kampau khat a tangzai mahmah dinga hong muhsak khat hi cih tua vek, i theihsa zong hi in ci-in kiphawksakna dia kong gen nopna hi. A thang a huai lam panin ah khat gen nopna leuleu ah, nambat nihna, Zogam ah naupangte in ah Zopau zang lai cih thulu na pia ing. In ah hih linguist, pau le ham lam a kantel mipilte cihna, minam khatpeuh i kampau a kip ding, a kho ding, a mang ding, a bei, a maimang ding cih pen bang tawh ki-en hiam cih leh a diakdiakin ah tua minam sunga naupangte in ah tua a pau uh zang maw zang lo cih pen nak et mahmah dan uh hi tua kai ve. Tua in ah khangham tampi takte in i zat zong thupi, tate khanglai tampi takte in i zat zong thupi in ah, a thupi penpen a naupangte in zang maw zang lo cih tua tungah en hi tua kai ve. Tua in ah a golte a zang tam mahmah ta leng i naupangte in a zat kei leh tua pen a papai ding hi ta maw. Naupangte in a zat leh bangbang zong a mimal, a milipin tam lo kei ta leng mangpak sam lo ding. Mate, a hat velval kei zongin ah mangpak sam lo ding, om geigai lai sam ding hi tua kai ve. Tua in ah hih tuipi galkai Zomite, Kawlgam a Kawlte laka kihel ei mite, Zomite bangci hiam bel thei keng in ah, en ka kawi man lo ka hih manin ah, hamtang a bel Zogam ah Zomi naupangte in ah Zopau mah zang tangtang lai ahih teh, i Zopau, i Zolai bel mangpah nai lo ding dan hi leh kilawm cih tua thangah huaina hong hawm sawn nuam ing. Tua hi leh en zong hiah maban i sep ding tawm kingaihsun thei pah ding ahi ve. En khamtung a bel na kipau lai hi cih tua thangah huaina hong hawm sawn nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, slide khat. Thumna, lai nai ni. Tua maw. Nambat thumna ah, Kawlgam ah Zopau zat ngamna khang ci-in ah, zong gen beh nawn kei leng zong kithei sam in ci-in ah. Nidang a ka zak ngei khat, kuamah mawhsak nai lo maw. Kuamah zong gensiatna hi lo. Kawl kumpite zong gensiatna zong hi kei e. Amau Kawl pau in ah, Kawl lai in ah i gambup uncip ding deihna tawh kalsuanpih mawk ahih ciang uh a, ei minam neute pen a tua takah, ut leng ut kei leng a tua in ah, tua tuihualpi in ah hong nawk mang, hong vuk nelh dekdek mah hi in ah. Tua ahih ciang a i paute pen tan nih ciang bek, tan li ciang bek khawng kisin kha in ah, koimah kizat nam lo in ah, khanglam bang paisuk leh ei mualtung mite bang pen Kawlzang lakah Yangon Manli te ah pen amau i minam pau tek a kipau ngam pha lo ahi ve. Nidang phadiak bangin ah. Tua in ah ei mite zong tua lakah kihel dan hi tua kai ve. Yangon ah zong, tua Tulsa mi tampi tak om cih tha, Yangon ah zong mi a tam lo nai peuhmah lo. Hun lai-a college sang kah pian, ahih kei leh ulian vet, ulian mahmah, ahih kei leh sumbawl haute cih khawng tawmtawm bek om lai hun a hi tua kai ve. In ah ei mite pen a hang mahmah piante lo ngal, Kawlte lakah a vak, khua sungah a vak uhte ei pau a kiho ngam lo uh hi tuak in ah. Ei mi tangval college sang naupang khat bang MC ahi ve. A min gen leng tua tawh kizomzom kidongdong le kithei khan ci-in ah gen kei ni in ah. Khat bel teling siavuan khat hi in ah, MC sang naupang maw. In amau ei mi tangval nih kithuah in ah, bus a tuan uh leh a laizang khawng khat ah ei mi nungak nih na tuang uh hi tua kai ve. Ka lai ci hopih le cih leh huate a mu lo kineih. Hiau ahih ciang a, he lua tua tangvalte gel pen, a tua Zomi nungak nih pen nidang a kiho den lo kei mah pen Kawlte lak hi mawk ahih ciang a, amau zum lua dah lua ahih ciang a kun kei uh, hong hopih kha leh ci a dah dan a, mi lakah Zopau pau ngam lo hi mawk ahi ve. Lawmte gel zong bel thupi sa bilbel, heh mahmah napi inah tua mipih sapih nungak nihte gel pen zung kawk lo inah lakheltat pian uh ei tam maw. A bus pen a mailam kong le a nunglam kong om hi tuak inah amau kikhen lian inah a mong tuak a tuang inah a kiciamsa uh hi inah, mattai khat tun cia, "Lawm, i tuak nai dia?" Khat pan, "Bang ei?" "I tuak diam ka ci." "Thei nai lo, nang tuak nuam ta maw?" Cin kigal ot au au kei uh hi tuak ai ve. A ua numei nih a ci nuam lua uh i zen ai ve maw. Tua zahta dong khat le khat na kithap pia ngei uh ai ve maw. In cinopna a tom paka i genna tua numei nih nungak nihte mawhsak nai hi lo mate, a hun paizia hunah tua kingam lo ai ve. Ahi hang tunah a mimal mah bang zong i tam man hi in cinah kipau ziahziah ai ve. Kipau ziahziah inah mi thusim bang theih nop le sunkhawn bus tuang le hang maw, om hithiat din hi leng ei mi teng kahkah man thu gengen mai uh ai ve. Thucin thutam kite. Ei thusim khawng ai, a hoih pha lo bang a gensiatna pian mah kihel le bel bus tung khawng paupau loh ding dan ai ve. I theih nop le zong ei na tuang hithiat inah kiu khat a tu leng pen kizaza dan ai ve. Pau ngam lua, kizang ziahziah in tua zong bangbang ai zong inah, Kawlgam ah Zopau zat ngamna khang ahih man inah, lamet om zaw deuh hi ci maw, tua thangah huai lam pan inah tua gen nuam hiang. Tua khit tak ciang inah a lina ah kumpi sang pualam ah Zolai thusinna pen a koikoi a kihanciam ahih man inah tua zong a lungdam huai khat hi. Inah nidang inah Kawlgam kumpi inah i sangte ah maw, Zogam sangte ah pen tan 4 ciang sin ding phal inah tua hun nangawn a ci ni, hih Kawlzang lam Sagaing Taing, Yangon Taing, Mandalay Taing te kisin thei lo ahih cianga, kei Kawlpite bang inah, pawlpite inah makai in ahi zong inah a tuamtuam tuntunna tekah, om omna tekah, pawlpi lam pan ahi zong inah, hih social lumui kipawlna lam pan ahi zong inah amau na hanciam uh inah Zolai, Zopau na sin uh inah tua pen thupi peuhmah. Inah hun khat ciang inah Zogam sangte nangawn ah Zolai sin kiphal nawn lo. Tua taktak ciang inah Tedim Tonzangte nangawn ah pawlpite a kipanin amau diang kei inah tua Zolai kisin ziahziah ci ni. Sang a kisin lo mawk ahih ciang maw, a pualam ah kisin inah. Bangbang ahi zong inah kumpite inah lampi tuamtuam zonga hong gakcip ding danin kithawi zel ta leh, kumpi sangah a kingah kei le zong a pualam ah sin ding inah kivaihawm tenten den, kikalsuan tenten den. Gamdang tungte zong Malaysia, US ah tuntunna Zolai, Zopau kisin inah tua pen healthy sign maw, tua cidam huai mahmah hi cih tua thangah huaina hong gen nuam ing. Tua inah Lai Siangtho sang pawlkhat, ei mite makaih Lai Siangtho sang pawlkhat ah zong Zolai tawh a kisin thei mate course om ta inah tua zong a thangah huai mahmah hi cih tua in mailam ah hanciam theih ding mate thangah huaina tua hong gen nuam ing. Ngana ah Zolai nasep kipawlna tuamtuam zong om toto. Inah a masa pen ah i theih deuh dingah 1980 kum a kiphuan hi takah, Mangpi pate Reverend Paul Thuam Thang te khawng i lunghimawhna tawh amau a na kaihkhop masak uh ZCLS i cih Zomi Christian Literature Society. Tua pan inah mapanna nakpi tak hong nei. Tua khit ciang 1994 kum inah Siapi Tuan Note, hiah Sia Khaipite, Mangpite, min kong lawh kim kha kei leh maisak un la. Ei mi Zolai lunghimawh mipil tampi takte kipawl inah ZOLAS ci inah, Zomi Literature Uplift Society ci inah na ding leuleu inah gah hoih gah pha maw, tua thu hoih la hoih tampi tak hong phuang khia thei uh inah lungdam huai mahmah hi. Tua khit tak ciang inah Mizo gam lamah zong Tonsim, Champhai lamah ZCLS khat mah om in thei ing. Tua khit tak ciang inah nunglam deuh inah Lamka lamah zong ZOLS a cih maw, tua bang mah lo kha tam maw. In Zomi Language and Literature Society tua cih khawng om inah lungdam huai. Tua khit tak ciang inah hih lai tawh a kikhen khia thei lo, lai tawh ki-unau lian maw, laigui zom unau ahi la le ngeina lamsang tawh zong nakpi tak na kalsuanna kinei inah ZOMUS maw, tua Zomi Music Uplift Society nakpi tak inah na sem khin uh inah, tua khit tak ciang inah ZOCUS, Zomi Culture Uplift Society cih dan inah ding inah nasep kipan ta ci nei maw ta. Tua ahih man inah nakpi tak lungdam huai, thangah huaite, thangah huai lakah kihel hi cih tua hong hawmsawn nuam ing. Tua khit tak ciang inah sim ding, Zolai maw, Zopau sim ding, et ding, ngaih ding te zong kibehlap. Tua pen hi takah a lai sungah zong a ding inah khangun khantohna tawh kizui a laibu bawlna, awkhumna maw, tua video, lim kilakna maw, tua cihte zong ol zaw tham. ahih cianga nidang tawh tehna in ah ci leng Zolai tawh kigelh laibu tampi tak om ta, thu kizakna lai tuamtuam hi ta leh, tua khit tak ciangin ah Zopau tawh aw kikhum la kisa thugenna a kipan, tua khit tak ciang movie lim maw tawh lahna cih bang tampi tak sim ding, sim theih, ngaih theih, et theih maw tawh tampi tak hong om ahih manin ah tuate mahmah zong i Zopau, i Zolai adingin ah thanghuai mahmah thu khat hi cih tua hong pulak nuam ing. Sagihna, Zolai zatna kibehlap, tua internet i chatting te mahmah zong mate, Kawl lai zat kul lo nong in ah lem peuhmah ahi ve in, computer, internet cafe ah tu kheu uh in ah, a gei uh a Kawlte a buai kei pen ei mite in ah tu phingpheng suk in ah ABCD at suk semsem mawk a cia, gei a ten nak zahtak lua hi mawk ahi ve maw. Manglai at ziahziah hi mawk ahi ve. Internet om lo zenzen hi leh la Zolai a at khol lo ding, a sim khol lo ding hon khat in ah sim ziahziah, zang ziah, at ziahziah uh ahi ve. In nidang a laikung laidal bek tawh lai kikhak hun bang ci leng, i sawm mahmah te lo ngal, kha khat khat vei lai kikhak lo cih dan a kipan maw, innkuanpihte lai kikhak mengmeng lo pen tu in ah baih ahih ciang kizangzang in ah tua zong ei Zomite bek ahi tuan lo mate, leitung bup a hamphatna in ei Zomite zong tua lakah kihel kha hi hang cih tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah genna Zolai gelh zia, ka cih grammar maw, grammar lamsang kilunglut zaw tham hi ci-in ah tua mu ing. In nidang in ah ci leng hih Zolai vai tawh kisai a lunghimawh ci dia a gen phadiak, a sem phadiak pen sim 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 lehang a mal lian bel sim theih lian, khen sensan theih bel om lian kei sam in cin, ahi zongin ah Khup Topa hong nusiat khit a kipan Zolai vai a sem ngei zaw deuh ci pong dia. Sim kei leng 1970, 80 ciang khawng khat pen tam lo lo dan dinga mu pong kai ve. Ahi hang tua khit lamte hun hoih loh mana a langkhat lam pan kikhanlawhna khat tung kik bilbel hiam, 90, 2000, tu lamlamte 2010. Hih Zolai vai, Zolai gelh zia vai, tuni mahmah zong ci pah ni, Zolai vai kikum dia zah kitu hi pah. Tua ciangin ah u le nau tampi takin zong hun pia hong ngai hong en ci ni. Tua ahih manin ah hih Zolai gelh zia vai kilunglut semsem cih pen tua kei muhna hi. Tua in ah tua zong a thang a huai mahmah khat hi in ah, khat hi ci-in ah tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a kuana ah nung deuh a thuthak, lungdamhuai thu ah America gam a kumpi sang ah Zolai sin theih ding Oregon State Portland khua ah high school ah Zolai course khat elective a teel theih dingin ah, sin theih dingin ah tua phalna kingah ci-in ah tua pen hong suak in ah nakpi tak lungdamhuai hi. In tua maban teih zah in ah ta, bangzah ciang tang zah hiam cih i theihpih nai lo, bang bai zong a lampi lam kisial ta cih mate, tua ahih manin ah thang a huai mahmah in ah state dang tuamtuam ten zong, tuate gam dang tuamtuam ten zong tha la a, tua dan in ah sep theih ding, hanciam theih ding i ma khat kihong hi cih tua pulak nuam ing. Tua in ah tua a tunga i thugen teng pen thu kua khawng khat hi in ah, a dang zong tampi tak om in ci-in ah, hih ciangin ah Zolai dinmun mate, i lungsim sungah Zopau Zolai bangci cianga mu, bangzah ciang mun pia cih maw, i lungsim sungah tua lamsang i et takteh ginamawh lo. Ciah hoih lamah i gen nai te maw, ginamawh lo hi, kicih thei hi cih tua pulak nuam ing. In ah Zolai pen ukmawh lo hi hang, thupi sakmawh lo hi hang, lungdamhuai mahmah hi cih tua pulak nuam ing. Ahi zongin ah lungmuanhuai ta cih theihna dinmun bel om kei in ah, i lunglut zia maw tawh i kinbawl zia thangah huai gawp, lawphuai gawp cih tua pulak nuam hi hang. Tua in ah tua pen a thangah huai teng ci-in maw tawh i genna hi in ah, a zom in ah lam khat leuleu pa thangah huai ta zongin ah lungmuanhuai nai lo ahih manin ah galginhuai, hanciamhuai thu pawlkhat om in ah tua lam panin ah a tawm penpen in ah thu li khawng gen samsam pak lehang. In khatna ah pau cih pen a kizat nawn loh ciangin ah a bei i lel ta kai ve. In ah bangzah ta gen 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 ta lehang, kizang nawn kei leh tua pau pen cih thei om nawn lo in ah a bei. Ahih manin ah galginhuai mahmah in ah i hanciam dingah hih Zopau pen a bei ding a phamawh i sak khol kei leh lah thu khat, a bei lo ding mah a deih hi, lawphuai gawp cih tua pulak nuam hi hang. Tua in ah tua pen a thangah huai teng ci-in maw tawh i genna hi in ah, a zom in ah lam khat leuleu pa thangah huai ta zongin ah lungmuanhuai nai lo ahih manin ah galginhuai, hanciamhuai thu pawlkhat om in ah tua lam panin ah a tawm penpen in ah thu li khawng gen samsam pak lehang. In khatna ah pau cih pen a kizat nawn loh ciangin ah a bei i lel tak ai ve. Ina, bangzah ta gen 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 ta lehang, kizang nawn kei leh tua pau pen cih theih om nawn lo inah a bei ahih manin ah, galginhuai mahmah inah i hanciam dingah hih Zopau pen a bei ding a phamawh i sak kol kei leh lah thukhat, a bei lo ding mah a deih hi, lo ding mah a deih hi nak leh lah zat ding suak inah, zat ding tek cih tak ciangin ah khat tek tungah vaipuak hong om pah ei ve, liangko i sep ding tek hong om dan inah innkuan sung tekah tua hong kisam pah in cinah. In gamdangah tung khinsate tuntunna gama a kizang kampau pen theih loh, siam loh, zat loh a phamawh, tua pen paih theih loh ci ni. A hiang tua zat loh phamawh kampau huhau inah tua i pianpih pau zat loh lawh ding mate hi het lo cih pen tua i phawk det ding tua thupi hi. Inah, i dangnal tak ciangin ah a Mangpau zong, Kawlpau zong, pau dang khat peuh zong zat nuam zaw, kihona zong lem zaw pak ahih ciangah kizang suaksuak in tua a golten bel i pau mangngilh tuan lo. Hi napi hangin ah i ta i naute in ah amau a golte a zat loh takte i pianpih pau pen amau a zak nang tawm ahih ciang zang nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah i gen masak den a, naupang a zang a tawm leh tua pau pen a dinmun hoih nawn lo i cih i gensa mah bangin tun i pau a dinmun hoih ding a i deih leh innkuan tekah, pawlpi tekah pau nakpi tekah i zat ding, innkuan tekah i phadiak, noptuak lo, noptuak mahmah lo sam ahi zongin ah zat tantan ding cih khat om inteh cih tua kizawn nuam hi hang. Tua dingin ah pawlpite in zong panpih in ah, kipawlna tuamtuamte in zong panpih dingin ah tua zong kihanthawn nuam hang. A nihna, Zopau Zolai i kihilh tak ciangin ah kithatang hilh kei in ah, a hilhpa in ah a pianpih pau ahih ciah, thei ahih ciah hilh in ah, a sinte in ah a zak det hi lo ahih cianga a kihilh masa khat tawh ciamten tua tungtawn tua din sen ang zat kik takte a kik khatte a hun lo phat lo khat a kitukalh gawn kituak lo thei in tua awkaih mata thong, awkaih ci pak pong nin thong, kilaih bialbial thei in i pau tuate pen i lai i kihilh takte tua i phawk kholh ding tuate thei kawm in ah kihilh leng, baih zaw deuh leh kilawm ahi ve. In gentehna ci ni, ei mi khat a lawm namdangte khat in ah nunga Sia Do Kham, Kawlpi a zinpih khat, ei min kiphuah khat om vawm mate, min bang ahi? Zo Sian Khual. Ngaih lua i zen ahi ve. Zo Sian Khual in ah tuni a zong khat phuak pong nei tua dan khat in ah, namdangte khat in ah ei Zo min deih cia phuahsak. Phuahsak in ah bang phuak hiam cih leh i sim thei a guai ahi a tung nunga pen Zahau. Sim thei ziau maw? Sim thei takpi maw? Zahau. Tua leh ngaihsun pha in ah Zahau bek ahi zen sang, Zahau ciang Falam ai sanggam namte khat hi in ah tua zen leulau kilawm kei in ah Zo behlap dih ni e ci. Zahau Zo maw, a min Zahau Zo hong hi ahi ve. Tua ngaihsun phapha a Zo hel veve, a nunga hel sangin ah a Zo tawh pan tiuteu leng zong a hoihna khat om inteh ci in ah a mailam hong puak tak ciangah a min bang hiam cih leh Oh, Ulian Noi a? Zo za. Namcin in ah vision na nei mawk in ah, thuthuk muhna na nei mawk in ah. Bang a min pen Zo pen a mai a thuah leng bangin suaksak hi a le. Dena Ulian Nu na lawh khat a dang khat om nge lai maw? Zo Zahau maw? A numei min maw? Zo Zahau maw? Lungkim mate. Man peuhmah, a khialhna om peuhmah lo maw? Zo Zahau. Ahi zongin ah, ahi pen ei teng kiho dih mawk in ah, ei pau a thei a, a manthan ding dah luai ta kikum ke hi na mate. A tuate ahi lote, ci mawk ni. Mang le mang, a man le mang cia lunghimawh hiau lo. Ei pau tua thei mel lo om in ah, tuate kia a hilh nuam bang hi leng. Tawmkhat, hong koi cih tua hiam cih leh. Dena a min kiphuah masa pen bang ahi, a masa pen. Zahau. Zahau ci leng. Euto ahi a, phei pai pian ahi a, unsuk ahi a le. Ha, vei pai pian e. Za. Za. Hau. Mata, unsuk ahi ve. Zahau. Zo hel dih ni e. Falam a Zahaute tawh theihkhialh loh nading ci-in ah. So a thuah ciang zong bangci, za, hau, zo. Cihnopna, za pen un maw, un maw, i zazen maw? Eu maw, un maw? Un. Takpi in maw, kia, mata. Falling, mata. Kiasuk, unsuk. Hau. Phei maw, eu kahto, rising maw, falling? Hau. Phei, hau. Kia, mataw. I thukim hia? Thukim maw? Za pen kia, mataw. Un. Hau. Kia, niam i ci zong un, mataw. Thukim khin ciu. Za hau zo. Tun zo a mailam a puak ne hih za hau zo ngaih kei zo i zat veve. A min mailam zang zaw lelleng Zomi hih nang kithei pah lenlen ding. Mangten dong first name zang aih teh hong sam leu zo hong ci lian ding aih teh maw. Ci mai a koih. Tua i cianga zo, zo, za, hau. Ding aih ve maw. Siapa Bung lungkim lua hi ta. Zo za hau mate. Pa Pau lungkim pha lo ai ve. Zo za hau ding hi kei, zo za hau ding hi. A hianga i tangzatpi penah za hau pen a una i cihsa pen a Zohua lamah a mai lamah i khin takteh unfaithful mataw. Citak lo mawk inah zo za hau ci. Aina. Thukim hia? Zo za hau. A khial a man a om hia guai? Om dektak. Cinopna, i hun hong sau kha le maw. I pau pen a niam kim lai pen a mai-ah a kithuah, a mai-ah hong pai khat i awphei